Ba ŋuɔ̱t kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ba kɔn la remember 2013. Ba kɔn remember nä Lɔkä. Ba kɔn remember nä ji̱ Nasir. Nä ca nä gaat kä Nasir. Kɛ nä ya nä na kä Ulaŋ. Kɛ nä ya nä na rɛy Gaja. Kɛ nä ya nä na rɛy ji̱ kä Nyimikelu nä ya nä na Pangak. Kɛ buɔ̱n mi ci buɔ̱n Mayom. Kɛn diaal ŋun ɛ ŋäcnɛ kɛ kɛn ɛ kɛ pa̱r wec. Kɛ buɔ̱t. Cäŋ ci gɔw ŋot pia̱rkiɛn thi̱n käk ɛn ɛ gɔw. Cu rɔɔdu met. Ɛ tɛkɛ mal kä tɛ election mi wä na thi̱n mɛn rɔɔdun. Thilɛ election mi wä na thi̱n. Mɛ ɛn ŋot tëëkɛ kɔn na dɛ̈ɛ̈n mɛn rɔɔdu tɛ election mi wä na thi̱n. Bi nɛy ɛ la cu election dun ko cia tup ar la cu. Election dun bi nɛy la cu kɔn White Army ɛ bɛ wi̱cu lɛ̈k thi̱n. Election mɔ na thi̱n. Yes, bia lɛl bi na rɔ register, bi par rɔ register, bi ŋu lɛ rɛl, bi na rɔ change, bia ŋu lɛl. Thilɛ election mɔ na thi̱n mä kɛn ɛ la rɔ election bɛ te thi̱n. Kɔn White Army mä ka kɔn la rɔ South Sudan ɛ na ku biɛt. Ko cia tuɔ yɛn. Ko cia kɔn tuɔ mi jiääk. Cia kɔn tuɔɔm mi jiääk. Ɛ yɛn kualɛ päl. Mɛr te rɔɔdun. Cia kɔn dee tuɔɔk ko̱r. Derɛ kɔn mi nyɔk jiök garɛ biɛtdɛ kä tuɔɔk yɛn. Duŋ tuɔɔk kɔn ɛ ko̱r. Yɛn ja̱a̱ŋ derɛ kɔ jiɔŋ walɛ mɛn a bit. Dee kɔ biɛt. Kɔ tuɔɔk kɔn. Kɔ kɔn wär mɛ a duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk la jiɔn iran ma lec. Lakin mi ni tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Cä ŋäni jalap. Mëë ti na kɛl ma liŋ li̱th cä nuɔl a tuut duɔ̱ɔ̱r. Ko kɔn bɛ nyɔl lɛr cɛ lar kɛ video dee kɛl mi ci wä bɛ nyɔk kɛ lɛr yɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ ciarɛ jɛ ma yɛn ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ ciarɛ jɛ. Cä yɛ jiök kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ min dual kɛ nɛy kärɔadɛ min luth nɛy yɛn ɛ Kuoth Nhial kɛ Kuoth ci nɛy ŋäc kɛ kui̱c nɛy gua̱a̱dɛ. Jɛ luth nɛy kärɔadɛ. Mi luth nɛy kärɔadɛ. Ɛn ɛ Kuoth Nhial in te nhial mi ci na cam mi kui̱c nɛy gua̱a̱dɛ jɛ ɛn kui̱c nɛy kärɔadɛ. Kɛ kui̱c nɛy gua̱a̱dɛ jɛ ɛn luth nɛy kɛ kui̱c nɛy gua̱a̱dɛ ŋäc nɛy gua̱a̱dɛ nɛy thiee bä Kuoth. Ɛŋu jiäk rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Jɛn a yɛn ja̱a̱k ma kui̱ yɛn ɛ mɛr kɛ yɛ lo̱l gat kuɔth ca wee kɛn a gat kuɔth siasin ca ba Kiir ba pal ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛr kɛ ni yɛ. Thi nuɔ̱ɔ̱r ma bi Kiir ma bɛ pal. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r bi ja̱ŋ pal. Mark my word. Ŋa̱th kɔn ni Kuoth Nhial kärɔa. Bä mɛr kɛ yɛ kɛn mi̱eth di kɔn ca wee nuɔ̱ɔ̱rä bi nɛ kɛ luäŋ kɛ ko̱ ba kɛ luäŋ kɛ nɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ mëë ca ŋak kɔ ca kɔ ŋak nɔ̱ɔ̱ŋ ca kɔ ŋak nɔ̱ɔ̱ŋ ca kɛ wä luäŋ ma bä rɔɔn bol. Mɛrɛ ni rɔɔdun. Kɔakɛ kɛ na bä rɔɔn bolɛ kɔakɛ kɛ na ŋa̱nɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ ŋa̱ ŋuin ŋuin kɔakɛ kɛ na idial. Thimɛ luth ni Kuoth kärɔadɛ kɔn wär in diɛl. Mi a kä camɛ yio̱w. Ca ŋu lɛlɛ kɛn. Ciɛ wä rɔ̱ nhial ŋut kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti kɔn a yio̱w cam na bä rɔn bul yɛ rɔn komi nan cɔal ɛ Hammer. Cɛ rɛ thur bi lɛ ma bä ŋut ɛ jäl rɛ dhɔlat kä America mɛ. So what? So what? Ŋot ɛ ar jälɛ arbiɛ. Ɛn arbiɛ ŋot ɛ jälɛ ɛn arbiɛ kɔ yɛ kawai. Cɛ rɛ arbiɛ dɛ kɔ a kawai kɔ kɔ nɛ ŋin. Ci nɛy rɔɔdiɛn kɔ kɔn wär cäŋ mɛ inɛ ben America mɛmɛ. A jɛ lar ɛ yɛ gɔaa. Cäŋ ci but i̱ go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱rä kä Australia kä Canada jiö nuɔ̱ɔ̱r lät kɛ. Lar mɛ bɛy mɛ ca lät ɛ tha̱a̱ŋ na lät kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ya̱a̱. Lo̱k liɛm. Nuɔ̱ɔ̱r lo̱k liɛm. Nuɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ya̱a̱. Nuɔ̱ɔ̱r nhɔk ni guamɛ free. Ca kɔ ɣɔn kɛ Tyson kä United States. Kä company mi ya Tyson mi la ŋuɔr kɛ riŋ thi̱n. Company ya Tyson dhɔr ya lɛ Perry. Ŋa̱c kɛ jɛ gua̱n di̱t ni jɔ tay Perry. Kɛn i̱ di yiath kɛ Perry piny. Mëë ca ɣɔn ɛ Mexico ni ti kɔn yal Mexico ni Spanish ni ti kɔn. La parkɛ thär nath kɛn, parkɛ thär wunɛ kɛn, parkɛ thär mänɛ kɛn. Mänkiɛn. Ɛ kɛn ɛ ni tekɛ kɛ dee no̱o̱ŋ dee bi kueŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä dee nuɔ̱ɔ̱rä dee wun wä thärkiɛn parkɛn ɛ män. Ciaŋ ɛ wɛɛr ɛ yilɛ Mexico. Gat mɛ ya gat ɛ cieŋ wiɛ wä gɔɔ tharɛ ni. Yɔ gat rɔ kueŋ thakiɛn nɛ kɛ piny kɛ kuakɛ. Kuɔ mi ya lɛ kɛ thuŋ nuɔrɛ mi ya lɛ par, mi ya lɛ par piɛm. Mi ya te ruŋ lɛ par piɛm la par ji̱n wä par bi cok wä ka̱a̱c. Mexico wä par bɛ muɔnɛ bi cok wä ka̱a̱c. Mexico wä mi kɛ par piɛm. Ɛ wun nuɔrɛ bi cok wä ka̱a̱c. Na dial puɔt ko yɛ muɔn ko America mi ran muɔn la pun na wil ar mi aram pi mi muɔn la bi na puɔt. So nuɔrɛ wä gui̱n ni ko ya dul nuɔrɛ cɛ lɔcdiɛn guam bär wä yakä na Mexico na kɔmpany cɛ lɔcdiɛn nuɔrɛ guam bär. Wana kula riŋ raar la riŋ yɛrɛ thor bi gui̱n ni kɛ raar cakɛ kɔn kɛ na bɛ bo la kui̱n rɛ thor biɛlɛ ko nuɔrɛ mi yi lut. Nuɔrɛ di ŋa̱c ni cɛ bi ga̱a̱c ji̱ ni walɛ kä bɛ ga̱a̱k ji̱ la lut ji̱. La riŋ na rɛ thor biɛl bu kap ni kɛt bɛ bol du raar. Mëë kualɛ duec rɛy Mexico kun a riɛl la juec rɛy per rɛy ɣel la kuakä la juec kɛn na Mexico ni. Kɔ ŋa̱cɛ kɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ ley mi cɔal i̱ nuɔɔr ca gɔ̱r kä Tyson, Tyson diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca gɔ̱r mi ram mi a gar nɛ mi ciɛ jiɛc wi̱i̱ thar agɔk. Wi̱i̱ thar agɔk ba i̱ fire mɔ i̱ wä na ɛ cuɔ̱ndɛ. Ɛ rul dädɛ pa̱ny kä kɔm mi ri̱ŋ ni nyin ŋuan ɛ ɣöö kä orientation ba i̱ jɔ ji̱n cuth ram mi a gar mi jiɛn ɛn ba Africa ni a gar mi yɛ ja kɛ wi̱i̱ nɛ wi̱i̱ thar agɔk wi̱i̱ wä na ɛ cuɔ̱ndɛ kɛn dhɔriɛn ca thär na pɛr. Ca thär na gɔk dhɔriɛn. Ɛ culture yɛn ca thär na yakɛ pär, thär män, män thär wuni yakɛ pär. Mɛ wi̱i̱ tharɛ wä pär mɛ wee wä na thin ɛ muthuli yɛ thin lar kɛ ji̱ kä orientation. Ɛ biɛ ŋa̱c ba lar ji̱ kä orientation ŋi̱i̱c yɛ. Ɛ jɛn wä kɔn nuɔɔrɛ ŋa nɛ America mɛ ji̱ nɛ dual dual nɛ kɛ dual nɛ kuoth kɔrɛ ŋa li̱th nɛ dual dual nɛ kuoth kɔrɛ. Cäŋ nɛ America mɛ nɛ thin la jiök wan company kä ca bä company kɛl. Biɛ jiök na di̱n kɛ bä company kɛl biɛ thep di̱n bi ka̱c raar. Ci bä company kɛl biɛ jiök company kɛl jɛ la na thin America mɛ. Ci nɛ ya, ci nɛ nhɔk kɔn nuɔrɛ muɛŋ kɛ tham. Ci nɛ ya, ci nɛ nhɔk. Jɛ lar ji̱ ji̱n gorgori. Ɛn cia tuɔ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ nuɔrɛ mɛ cɛ tuɔ 13 yɛn wä nuɔrɛ ti kɔn ci dual a kɛ nuɔrɛ dial na na rɔdun. Cia rɔ tuɔ mɛ bɛy mɛ ci bɛ mär thuɔk kɛ South Sudan. Cia rɔ thuɔɔ mɛ bɛy mi ci bi mɛ thuɔɔ kä South Sudan. Biɛ lar yɛn kɛ lɛ bun ɛ thori ciɛ bi lar kɔn. Ŋäc yɛn ɔ dɔŋ bɛ thuɔɔ mi dan kɛ 2013 bia na nɛ kɛ 2013 bɛ kɛ thuɔɔ. Ba na ko nä yan kɛ na nuɔrä bi ko luny rɛc ba na kɛ wä muc kɛ yio̱w ba na kɛ wä ko̱o̱k kɛ la yɛ thuɔɔ cɛ tëëdi. From 2013 until now tëëdi kɛ yɛ. Mëë dan ëë te nɛy kä Jubɛ. $100 kä Jubɛ ɛ 300 South Sudanese pound. $100 ɛ 300 South Sudanese pound kä rɔɔdiɛn, 300 nɛnɛ kä rɔɔdiɛn South Sudanese pound. Camɛ yio̱w Kenya, camɛ yio̱w Uganda, camɛ yio̱w Ethiopia, camɛ kɛn yio̱w diaal mäni yio̱w Egypt. Ɛ South Sudan pound. Mëë yɛ nyieny kɛ nuɔɔrɛ cɛ tëëdi kɛ yɛ. Ɛn puɔn ɛn tädi pany diɛ wɛ jɛ. Lɛ la thia̱k nɛ puɔn Somalia. Ɛn tädi pany yio̱w South Sudan, the worst yio̱w kä Africa kɛ yio̱w South Sudan. Kɛ cia gak kɛ nuɔrɛ. Kɛ cia gak kɛ nuɔrɛ. Kiir ŋäc nɛy Kiir yɛ mɛr jiɛn yɛ mɛr buri wɛɛ kɛ wɛɛ alɛ Nil. La yɛn ja̱a̱ŋ ji̱ gɔrgɔr ji̱ thiee nɛ cɛ nyi muɔrɛ Kiir. Cɛ mɛr jiɛn kɛ cäŋ kɛl jɛn wɛɛ alɛ Nil wɛɛ Upper Nile. Kɛ Kiir ɛ kɔn cieŋ ka Upper Nile ŋäc yɛ. La jään an kuɔn bɛ jään an kun bɛ kun jiök wɛrɛ. Bɛ cam jɛ bɛ jɛ ji̱n a ji̱ lo̱l wɛrɛ nɛnɛ kɛ wä kɛ ba inɛ la pi̱w ji̱ lo̱l ba ku ji̱n ji̱ la bi pi̱w. Bɛ jään nɛnɛ mɔ kok kok. Mɔ kok kok ria bɛ jään bi wanɛ. Bɛ jään nɛnɛ bɛ jɛ nɛnɛ ji̱n kɛw kɔn kɛw mi la pɔrɔ bar. Ɛ ji̱n kɛw ka lɔa bi bɛ wanɛ nɛ ko kɛw mi dɔl la pɔrɔ bar. Bɛ jään bɛ jɛ nɛnɛ ji̱n ŋuɛn ko ram ya ŋuɛn. Ram ya ŋuɛn mi nyin dial jɛ ko ram ya ŋuɛn ji̱ nyin ku jɛ. Ŋuɛn kä mɔny tuil. La bi wä ŋuɛn kä mɔny tuil ca i̱ ŋuɛn i̱ nyin ku jiɛ. So bɛ wä ja̱a̱n ɛ jɛ wiarɛ i̱ nuɔrɛ kä thil ram mi cup. Bɛ jiɔ ji̱n ɛ ji̱n kokok ɛ ji̱n kokok kokok gaay. Ɛ ji̱ riɛk riɛk mɛ mɔ riɛk gaay riɛk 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 cual riɛk mɛ cual riɛk mi kual a cuɔ̱ŋ kɛ riɛk. Da̱a̱r a pɔr kɔn riɛk. Riɛk jɛ la kueŋ mun ɛ diaal thi̱n. Mi yin mun yi riɛk riɛk mi thuɔk la riɛk nuɔrɛ jɛ la kueŋ kɛ ŋɔa diaal thi̱n. Riɛk jɛ ni kueŋ mun thi̱n jɛ ni kueŋ kun thi̱n ba kulɛ cup ba wä nɛ riɛk dä bi riɛk du bi ɛ cuŋ. Kä riɛk kuɔth du bi ko̱du ku diaal kueŋ thi̱n kɛ mun ku kɛ mun ku mi wä te ko̱l a wä ni nyin tha̱a̱ riɛk kä dun bi nyuŋ naŋ bi pur wi̱i̱ ko̱r. Cɛ ciek ɛ riɛk ɛmɛ yi bɛ la riɛk, riɛk ɛmɛ ka̱a̱c ŋäc ni riɛk ɣör kɛ riɛk ŋuk kɛ ɛ ala riɛk ga̱a̱c kɛ. Ca yɛ riɛk ɛmɛ ga̱a̱c ni jɛn ɛ puc riɛk ɛmɛ thil raan. Ɛ riɛk ɛmɛ ga̱a̱c ni jɛn. Ɛ riɛk muɔ̱yɛ ŋɛ kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋɛ kɛ thäm, ɛ riɛk ɛmɛ ga̱a̱c ni jɛn. Cɛ riɛk. Ɛ riɛk ɛmɛ yi ga̱a̱c. Ɛ riɛk ɛmɛ yi ga̱a̱c jɛn kualɛ cɔl ɛ jɛ ɛ riɛk ga̱a̱c, ɛ riɛk ɛmɛ yi ga̱a̱c, cɛ riɛk ɛmɛ mɔ riɛk ɛmɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛɛn in diɛ lar yɛ. Lo̱li pi̱w ɛ ko̱r ɛ ga ja jal yɛ nɛ ciö. Ɛ jɛn ɛ lo̱l, ɛ lo̱l mi Kuoth, ɛ lo̱l gat Kuoth. Lo̱l ci pi̱k ɛ ko̱r. Rɛy ga ja ya pi̱k ɛ ko̱r ɛ ga ja kɛ la wek. Lo̱l jal jɛ ciö la kueŋ ni wi̱c nyal ɛ jäl. Jäl ni ɛ rol, rɛy lo̱l kɛ ciö nɛn jäl ni wi̱c junɛ. La bi wä ɛ ko̱r. Ko̱r jal kɛ ni ɛ ciö ni ɛ ga ja. Ko̱r, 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 ko̱r. Ɛn ɛ ko̱r ɛmɔ ko̱r. Kɛ thok jɛ lap nɛ ɛ ko̱r. La bi wä lo̱l. La bi wä ta̱a̱ di pany la wa lay ni ɛ cuw ɛ gaat ni ɛ ko̱r ɛ lo̱l. La wa lay ni cuw thi̱n ɛ gaat. Cɛ la gua̱a̱ cuw ni ɛ lo̱l. Ko̱r inan, ko̱r inan ɛ ci dee wä rɛy gaat ja ko̱r inan ca jakä ko̱r cuw ni ɛ wä ni na cuw ni thi̱n. Ha ha. Cɛ la ni ɛ lo̱l cuw ni cɛ lo̱l mä thuɔk ɛ lo̱l inan. Cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ wänɛ mɔ kä go̱rgo̱ri kɛnɛ gaat manɛ ti kɔn ti kɛnɛ ba nuɔrä a ba kɛ humiliate kɛn. Finally bɛ wä kä Par Kuol. Par Kuol. Cɛ Par Kuol. Ɛ Par Kuol. Par Kuol. Ɛ Par Kuol Waŋ Wundɛŋ. Par Kuol Waŋ Wundɛŋ. Par Kuol Waŋ Wundɛŋ. Mëë yɛ cäp cɛ rɔ cäp thi̱n. Ko mëë yɛ dueerɛ jɛ gal manɛ cäp rɔ thi̱n ɛ. Bi ŋuani mëë lät ɛ kä guur ca gat ɛ bi lɛ wä thi̱n gat lap ci tha̱a̱ŋ a ŋɛɛny mi da gat den tɔaŋ cɛ par cɛ thuɔ̱k. Ɛŋu cɛ thuɔ̱k Par Kuol ka̱m raar ci tha̱a̱ŋ a ŋɛɛny muɔyɛ ŋa kɛ thäm, muɔyɛ ŋa kɛ thäm. Ko buar cɛ la jɛ yɛ puɔ̱ny ran buar mi ilɛ ni kä guur cɛ la jɛ yɛ. Buar mi ilɛ ni kä guur ilɛ ni kä ciëndun cɛ la jɛ yɛ puɔ̱nydu ɛ käth. Par Kuol Waŋ jɛ jiɛɛn ɛ jɛn ɛ wɛɛ rɔɔdɛ rɛjäth. Ɛ wɛɛ party dɛ wä rɛjäth. Ca wä jiö naath ji̱n nɛnɛ ciö rac ɣöö mɛnɛ ji̱n kiri macdɛ kɔn duɔ̱c. Ciö rac SPLA mɛnɛ ji̱n kiri macdɛ kɔn duɔ̱c ji̱n Par Kuol. Ca Par Kuol jiö ni SPLA kiri macdɛ kɔn duɔ̱c. Woc SPLA mɛ te thi̱nɛ. Ci Par Kuol cɛ SPLA cɛ woc. Cɛ gɔrɛ jɛ IO party. Dee kulɛ ben di party yal IO dee ciö dee IO party. Dee cɔlɛ ɛ party na ni kɔla bor ciö da Par Kuol. Ɛ cɛ IO cɛ naŋ. Ɛ cɛ IO position cɛ naŋ cɛ gɔrɛ jɛ IO party. Ayo yo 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 yo. Cɛ la dee Par la wiɛ gar. Par mane wiɛ. Par Kuol mɛ a i̱ luee na mɛ ca i̱ jiö ji̱n cu duɔl lɛr wur la yieen nhiam ku. Ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ yieen. Biaŋä pälɛ kä yɛn nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ kui̱ kä wun ɛnɛ ci talpun dee cɛ leth kä cia leth dee cia ɛn ɛn jɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ puɔ̱c ɛ leth ɛmɛ ko ta̱a̱ rɛy por bi ɛ lar ɛna news. Ko na wä nuɔrɛ nhiam dee lɛ̈ɛ̈l ɛ puɔ̱c gaarɛ. Tɛtɛ nɛ tin dee nɛ yɛ rɛy leth. Cakɔ jiɛɛr ɛ kɔ ya bɛ rɛy leth. Par Kuɔl Waŋ mëëdan ca i̱ luee. Talpon ci leth ni jɛn thilɛ mi jiɛth leth ni talpon. Par Kuɔl Waŋ mëëdan ca i̱ luee. Ɛ ɣöö ji̱n wur mi yi bul lɛ ri duɔɔr. La lɛ ri mɛ ŋäc ci run ci bi moc kɛ buar. Cäŋ nɛ ŋɛn dɛɛŋ mi cɛ bun moc rɔ kɛ party dɛ pany dee ŋa̱c party mɛ cäŋ bi moc kɛ buar. Dee ŋa̱c party mɛ cäŋ bi moc kɛ buar ŋɛn dɛɛŋ. Kɛ mɛ mɛ buar. Jiɛkɛ rɛy nuɔrä. Buarɛ jɛ luth, luth ni jɛ rɛy tëkä. Buarɛ jɛn kɛ a luɔth kɛ raan. Ti diɛ mi luth rɛy tëkä luth ni buar. Ti mi luth rɛy tëkä luth ni buar ji̱n wut. Kɛ buar cɛ jiɛc puɔ̱ny ni mani ciɛk luth ni buar. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ luth ni buar. Rɛw wä ti luth ni kɛ mɛ ji̱n ciɛk kɛ ji̱n luth ni buar kärɔadɛ. Buarɛ jɛ ni mɔ riɛk rɛy tëkä. Kä buar lo̱ŋ buar kui̱ ŋuanä. Thilɛ buar mi ley kui̱ ŋuanä mi kui̱ run kɛnɛ muɔlä. Kuoth mi cɛ yi moc kɛ ɣöö kui̱ run kɛnɛ muɔlä Kuoth cɛ ji̱ moc dhulumä. Kuoth mi cɛ ji̱ moc kɛ ɣöö ci run kɛnɛ muɔlä ciɛ car Kuoth cɛ yi dhulumä rɛy tëkä. Cäŋɛ ji̱n ciɛ kɛ ji̱n wut. Ɛn tëki. Mi kui̱ run kɛnɛ muɔlä. Ciɛ ri jaŋ. Kɛ jaŋ kui̱ run kɛnɛ muɔlä. Jaŋ la tuɔɔk mi ciɛ ciɛ. Mi cɛ tɔw dɛ ŋäc. Ja̱ŋ la tuɔɔk mi ciɛ. Ma cɛ thok dee ŋäc. Cɛ rɛ mëë tuɔɔk 2013. Ŋäc ni ɣöö bɛ cɛl. Ŋäc ni ɣöö bɛ thuɔ̱k. Ŋäc ni bɛ la̱t kɛ lät ni Uganda. Ŋäc ni bɛ la̱t kɛ lät ni Kenya. Ŋäc ni bɛ la̱t kɛ lät ni nikä. Cɛ kui̱ ɣöö ram mi gakɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Kä rɛ yɔr ɛ gɔaa cɛ yɔr ɛ cɛk. Ko̱ ji̱n mi but go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱ra. La jɔlɛ calculate nɛnɛ buarɛ wä yɛ min bi jieth thi̱n ɛŋu kä min ci bi jieth thi̱n ɛŋu. Kɔ wä in buar thi̱n. Kɔn guic ni thokdɛ mi wee wä thuɔ̱k mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ Elizabeth Tay, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä Australia. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham Elizabeth cia ker, muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham yɛn ji̱ Australia cɛ ba kä yɛ kɛ cäŋ dɛr kä yɛ. Min bum ni jɛr i̱ tëë kɛ ɣöö nɛnɛ luthni buar cäŋ a ji̱n ciek kɛ ji̱n luthni buar. Mi wi̱i̱ buar mi wi̱i̱ a ŋa̱c bi run ŋa̱c kɛnɛ muɔlä. Pa̱r kol dit buar dit yɛ kui̱c. Dee inɔ nhial Riek Machar, dee igɔn ni piny, dee igɔn, dee inɔ ŋa ba ijɛ ɣän kä wä dhir nhiam ji̱ Pan Gak diaal na diaal bikɛ ba̱ny piny män ɛ den tɔaŋ ni. Di kɔlä kä kum bikɛ leny na diaal bikɛ ba̱ny piny. Ɛ ba ɛ bi la wä dhir. Ma ŋän ji̱n dee pal rɔɔdɛ ɛn jɔw ɛn gɛ gat ma ca dee biɛn ŋän ɛn ba yieen dee kɔ yieen ɛ kɛɛl. Kɛ ŋa̱c jiɛ wun nɛ jɛ ni bä kulɛ jiɛ duɔɔr run. Kɛ ŋa̱r ma car bɛ wä bɛ ba̱ny ji̱. Bɛ ba̱ny kɔn ŋa̱r ma car run kɛnɛ muɔlɛ bɛ ba̱ny kɔn. Ɛn ɛ lɛr ɛmɛ cɛ thiak jɛn bɛ wä kɛ ŋa̱r ma car la kɔc cɛ thiak kɔ bɛ raan jiɔ ŋa̱ ɛn lɛ a cɛ lɛ naŋ yɛn ŋuanɛ. Kɛ ŋa̱r ma car ŋa̱ yɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Tɛ gui̱ nath, tɛ gui̱ ɣä ŋam mi derɛ yuɔr bi̱i̱, ŋam mi derɛ yuɔr bi̱i̱. Ko̱n bi̱i̱ mi ca pär kɛ yur a lɔr. Cor ɛ ji̱n nööŋ kä kɛdɛ, ɛ jɛn ɛ ji̱n wuri ci thuɔk ɛ gɔ̱a̱r. Cor wä jur riɛr jɛ. Ŋän ɛ gat ma car mi ɛŋɛ cɔl ɛ walɛ mi ɛŋɛ jiɔ dɛn tɔ̱ ɛŋɛ ji̱ jakä mɛnɛ. Car ɛ li̱w ni kɛn nu gat ma car. Cɛ ŋu cɔl ɛ walɛ mɛ cɛ ŋä jiɔ dee yɛrɛ ɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Dee cɛrɛ kɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɛ jiɔ na cɛ gat ma car ɛ cɛ bi betray. Mɛ aŋä cɔl ɛ walɛ kɛ degree aŋä jiɔ dee tɔ̱ aŋä ya i̱ cɔl lɛ ŋa̱ i̱ jiɔ ji̱n i̱ ci la wädhir ram ɔ dee kɔ tɔ̱ in kɛɛl kɔn jɛ ko̱n ɛ ram in ci ŋä nööŋ nhial ɛ jɛ ram ɔ. Ciɛ mɛ ca ŋä nööŋ nhial nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ca nuɔ̱ɔ̱rä mɛr päl pɛn. Ciɛ mɛ ya ŋä nööŋ nhial ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ muɔc ŋä kɛ thɔm ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ca nuɔ̱ɔ̱rä yakɛ dee mɛr päl pɛn dee ŋuanɛ pɛn dee kɛ pɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Ca nuɔ̱ɔ̱rä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cakɛ dee mär päl pɛɛn ɛ yäŋ bä dɔ̱ŋ kɛ ruac. Kɛ ɣöö ŋa̱c ni ya̱ŋ nöŋ nhial kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö bä tekɛ bidio walɛ bä ruac ba moc kɛ thɔm lɛr ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ lɛr ja̱a̱ŋ, cɛ lɛr kɛ wa̱a̱y, cɛ lɛr tɛ̈t, cɛ lɛr ŋa. Ya̱ŋ liŋ li̱th cɛ lɛr jɛn. Lɛr ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mä yɛŋä dä, yɛŋä cuëët. Ta̱a̱ nyiee ma̱a̱rä kä South, ta̱a̱ nyiee ma̱a̱rä kä Utah. Bä yɔ̱ɔ̱rä kä bä jiɔ nyiee rɛ yɛŋä cuëët kɛ nyiee nuɔ̱ɔ̱rä. Nyiee lɔkä ti diël. Ka thi̱n kɛ nyiee nuɔ̱ɔ̱rä, kä mä nuɔ̱ɔ̱rä. La pal kɛ nɛn ji̱n gankiɛn. Ba ŋä muc mi̱eek kɛ jiɔ nyiee rɛ yɛŋä dä kɛ personal. La wäkɛ ba jiɔ ni ŋä kɛ tuaŋ yakɔ liŋ. Ba rɔ cɔl kɛ telephone. Nya dɛ aŋä ji̱ ni ɛ ŋä nɛn. Ay, tɛmɛ a lar kɛ tuaŋ. Nya gɔaa ji̱n ni ɛ ŋä nɛn. Tɛmɛ a lar kɛ tuaŋ. Mary, duɔth ji̱ ni nya duɔth tɛmɛ a lar kɛ tuaŋ. Ba diɛn cɔl ɛ nyiɛrɛ kä Utah. Ba rial kɛ kɛn, ba rial kɛ kɛn, ba thuɔ̱ɔ̱n nan riɛk nan. Kɛ bä yɔr kä South Dakota. Ba garkun ba yɔr kɛn man cienɛ. Ba jiɔ garkun tey tɛmɛ yɛ cuet. La jiɔ nɔ ŋän la dämɔ ka ran walɛ bɛ wä rial kä garkun ku tey. Kä cikɛ cieŋ ku tey diaal ni garkun ku tey kɛn ciekɛ kɛn la rɛw. Ni Nyalɔw. Bikɛ jiɛn bɛ jiɔ ni Nyalɔw cikɛ tɔaŋ cɛ yɔt. Ba jiɔ Nyalɔw kä cu jɛ lip wär, wärɛ. Bɛ jiɛn ba wä lɛ rɛ kɛn. Cuɔ̱ŋä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ cuŋ kɛ ca wä dɛɛn tɔaŋä tɛɛkɛ ŋɔakä tɛɛkɛ kuakä tɛɛ mi nɛw. Cuɔ̱ŋä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛɛ nyiee ma̱a̱r cɔɔkiɛn. Nya pal kä Seattle. Kɛ nya nyimaar kä Seattle. Mi cɛ yɔr i̱ jiɔ telephone ni ca gabɛ jiɔ ni ŋa cuŋni, ŋa gua̱n cuŋni kä lɛr kä telephone. Ko Sophia, ɛ nya nyimaar. Sophia na la nɛnɛ. Yes, man ni nya Nasir, diɛ guina ni nya Nasir, lakin kɛnɛ nya nyimaar in te kä Canada kɛ mäth. Kɛnɛ cualɛ kɛ raan kɛnɛ nyiman, Sophia. Mɛn yɔr kä bɛ jɔ nyɛ nyiɛɛr tɛm i̱ yɛ tuir tɛm i̱ yɛ cuir. Cɛ wä yɔn ni nyaam mi tekä kɛl ni kä ɛ kɛ wä nyaam mi dieth nyimaar. No. La yɔr na Sophia kä. Bɛ jɔ nyɛ nyiɛɛr tɛm i̱ yɛ cuir. Cɛ dee wä yɔr. Ni nyaam mi tekä Canada mi kɛn kä Vancouver. Nyɛ nyimaar ɛ cɛŋ i̱ cuir. No. Ko nyiman. Ko cɛŋ i̱ jiö ɛŋän nyiman. Nyaamɛ. Kä ji̱ naar cɛ jiö nyɛ nyimaar thilɛ mɛc kɛlɛ. Cä maarun cɛ käp. A ji̱n nyɛ nyimaar. Sophia mɛ cɛ yɔr yɛ kä wäär mɛ cɛ ŋä duŋ gan kɛ. Bɛ ŋä jiö kä cuŋni wänɔ. Ɛŋä wakä dirɛ, ɛŋä wakä dirɛ dee bɛ wä rialikä, bɛ rialikä. Takɛ na mɛ nɛn ŋä mɛ. Ta nɛy la yɔr an kä mi cɛ jiö ŋän cɛ ŋä cuir mi tɔɔt na rial kä tin raan. Kä kɛ nuɔrä. Kɛ lɛr kɛ jɛ kɛ wä kɛ nuɔrä ca lɛr kɛ wä tääkɛ kua. Ca lɛr kɛ wä ŋuan nyinkiɛn. Kɛ nyi Hassan kä Australia. Nyi Hassan kä Australia mɛ ca yɔrä mɛ ca kɛ jiö nyi Hassan. Nyi nyimaar. Nyi nya cuap. Nyi nya cuap wundɛ aŋ. Cɛŋä da. Patna la jiɛc ni jɛn bi nyiman cɔl. Zenɛ Gattuaŋ cɛ ruac. Bi Zenɛ bɛ Patna cɔl, Patna Gattuaŋ cɛ ruac. Ba cop kɛ ni kä Australia kuɛ la guil. Kɛ ta̱a̱ kä America. Cɛ wä thil ram yɛ cuit. Pa̱a̱r kol. Ti raan. Ti na jɔk thilɛ na. Kä ti raan Pa̱a̱r kol. Kä bi ti raan mänä wä ci dɔŋ. Bi ti raan yɛn nyɔk rɔ luny rɛy na ti raan bi ŋäth. Cä thuɔkä duŋ Pa̱a̱r kol, cä thuɔkä kɛ news ba muc nä kɛ reverse news, ba nyɔk nä kɛ kɛ lat ji̱ ram mi ki̱t kɛ liŋ mi ci bä let, ba jiöni yɛ gar Bentiu, ca ko̱r, ca ri rɛy lɔkä, ca ri riɛ kä Bentiu, ca ci ko̱r rɛy lɔkä, ca jiäk kɛn cɛ buɔ̱m, ca rɛ nyɔk rɛy Bentiu kɔ cɛ jiö mëëdan, mëë cɛ jiɛn kä Nasir, mëë ca tok kä Nasir kɛn ko̱r, mëë ca guic cɛ jiɛk kä Nasir, cuɔ riɛr Pangak, cuɔ ji̱ Pangak wä bo̱o̱r kɛn. Kɔ buɔ̱n ni naŋ Pangak cuɔ ji̱ kɔ buɔ̱n ni kɔ wä ni kɛn Bentiu. Kä kɔ wä ni kɛn Jikäny. Mëë ci wä buɔ̱n ni wä kɛ rɛy Gaajiö, wä yiëëth kɛ Gaajiö, mëë ca wä jiäk kɛn bumɛ tet nyin tekɛ Gaajiö. Ci Gaajiö cuɔ̱ŋ kɛ tet kɛl. Cu buɔ̱n ni wä luni jɔk wä luni ni Makal. Kä ti̱n buɔ̱n ni wä kä bɛ nyɔk ri wä naŋ Mak, cuɔ kɛ naŋ Pangak. Cuɔ ji̱ Pangak. Cuɔ kɛ wä thär. Wä kä wä buɔ. Cuɛ ko̱r wä tekä Pangak. Kɔ jɛ ji̱ Pangak jiɔ bia tɛ ko̱r. Ko̱r buk yɛn duŋ Nasir. Mëë ji̱ Nasir ya guiyɛ kɛn ɣöö Jikäny cikɛ buɔ̱m, cikɛ cuɔ̱ŋ tet kɛl. Cuɔ ko̱r yɛ Pangak. Cä Lɔw jiɔ yɛ Lɔw wä tiɛ, cɛ jiɛn tekä Jikäny, kä tekä Pangak, a wun Lɔw bɛ ben kä yɛ. Cuɔ nyɔk ri Lɔw. Cuɛ Lɔw wä, cuɛ Lɔw yiëë kɛ Lɔw. Ta̱a̱ pany cɛ Lɔw jiɛ, ci Lɔw lɛ jal kɛɛl. Cɛ rɔ nyɔk kɛ riɛt ɛn ta̱a̱ di mɛ cɛ rɔ riɛt Bentiu, yɛn ji̱ Bentiu jɛn bee kä yɛn. Bia gui yɛrɛ mɔŋ mi cia rɔ mat, bia gui yɛrɛ kɛ jiök, bia gui cɛrɛ ruac, bia gui cɛrɛ kɛ woŋ ko̱r yɛ ben yɛ Bentiu ko̱r jɛn wee Bentiu ni. Ko jɛn ɛ circle kä kɔn. Bɛ rɔ nyɔk yɛn Bentiu bä, yɛn Jikäny bä mi kar rɔ rial kä bä, bɛ rɔ nyɔk ben Jikäny. Liɛŋɛ jɛ kɔn lar yɛ mɛ, ko̱r mɛ. Bia wil, bia wil, bɛ rɔ wil, bɛ rɔ wil, bɛ ŋɔaŋ, bɛ ŋɔaŋ, mɛn a tharɛ jiäk, bɛ day kɛ kɔn. Kɛ ɣöö jɛn wil ɛn ɛ kɔn. Ɛn ta̱ni pany bɛ jiɛɛn ruacni yɛ mɛ ruacɛ yɛ cɛ jiö bɛ wä pany i̱ jiaar kɛ rɛn juɔc kɛ rɛy lɔkä. Cɛ jiɛɛn dee dul ca no̱ŋ mɛy di nyin ŋuan ca nyɔk rep, ca nyɔk rep kɛ dee inä bɛ wä rɛy Bentiu. Bɛ tuɔɔk ɛ pany i̱ jiaar. Bɛ yiëëth kɛ ji̱ pany i̱ jiaar. Soon bia jɛ liŋ. Bia wä ni akɔ la dɛn tɔaŋ cäŋ kɛ nɛn. Bɛ yiëëth kɛ ji̱ pany i̱ jiaar. Ɛ lam nyuɔ̱ŋ. Bɛ yiëëth kɛ yɛ soon. Kä kua chief ni jɛn ko̱o̱p rɛy lɔkä, rɛy Bentiu. Kɔ Lɔw yakɛ ji̱n ti bi yiëëth kɛ ca gat lɔkä ti bi yiëëth kɛ Lɔw ca jiɛ. Ca gat jiɛ, ca gat Jikäny ti bi yiëëth Jikäny ca jiɛ. Tɛn pany gat Bentiu ba kɛ nyɔ muɔ̱ny ni bi yiëëth di tɔn ba bany gat Jikäny, ba bany gat Bentiu tɔ kiɛn kua yiëëth kärɔɔdun. Kɛ jɛ lɛ rɛn jaŋ. Bɛ rɛ nyɔ luny ni, bɛ rɛ nyɔ luny jiɛ rɛ Jikäny. Cuɔrɛ but yɛn Jikäny jɛ thuɔ̱ŋ ko̱r. Yɛn Jikäny cuɔrɛ but ko̱r wun jɛ thuɔ̱k ko̱r kään thuɔ̱k kɛ yɛ. Bɛ rɛ nyɔ riɛt mi wä thuɔ̱k Bentiu ben kɛ yɛ kɛ Jikäny. Bɛ rɛ nyɔ ben kɛ yɛ kɛ Jikäny mi wä thuɔ̱k kɛ Bentiu kɛ yɛn ji̱ Pangak cuɔrɛ but bɛ rɛ nyɔ thuɔ̱k. Bɛ rɛ nyɔ jiɛn kɛ Jikäny bɛ rɛ nyɔ ben kɛ yɛn Pangak. So kulɛ gɔaa ni wä this time rial ni rɔ̱ kä kɔn diaal mi wä tuɔɔk gua̱a̱ bɛ rɛ nyɔ tuɔɔk thi̱n ɔ ba dɛ ko̱r ɛ kath kɔn diaal. Gua̱a̱ bɛ rɛ nyɔ tuɔɔk thi̱n ɔ banɛ ko̱r ɛ kath kɔn diaal. Jɛn ba bɛ lar yɛ ko̱r ca thi̱n. Ko̱r ca riɛt Bentiu cɛ ca riɛt lɔk ca Lɔw jiɛk kɛn ci Lɔw ŋa̱c ɣöö ci Lɔw rɔ bi thu ci Lɔw ruac ba nyɔ tuɔɔk ɛ Bentiu. Ba Bentiu guic mɛ bikɛ la weak. Kä ba play kä Bentiu. Yɛn ji̱ Bentiu ɛ message lar yɛn nɔnɛ. Message rɛw rɛw duŋ gɔr gɔr mi lat wun nɛnɛ yɛn nuɔrä. Ɛ kuɛ ɛ nɛnɛ cakɔ yɛ jiɔ ma ley ɛ kuɛ thɔɔk ɛ kuɛ ko̱r ɛ kuɛ ɛ päl ɛ kac kä jɛ. Ci na dee tuɔɔk ko̱r kä di na bi jiɔ ma ley. Ɛ ruac gɔr gɔr mi cɛ ruac thi̱n jɛn ba bɛ loc cɛ nyɔk ɛ loc yɛ. Ɛ gɔr gɔr nyan jɔk. Ɛ jɛ ruacdɛ cä lo̱c yɛ. Diɔ̱k yɛn ɛ duŋ Par Kuɔl kä wun nɛnɛ cɛ party cɛ gɛr. Cɛ lɛl ɛ jɛ IO lɔr, IO party. Cɛ lɛl ɛ jɛ ɛnɔ, kɛ a opposition party. Cɛ lɛl ɛ jɛ ɛnɔ. Ca jiɔ, ca kɔ SPLA dɛ liŋ. SPLA kɛl kɛ rɔ adɛ mɛ go̱r marɔ mɛ rɔ SPLA kɛl ca kɔ SPLA dɛ liŋ. Laŋ naŋ nɔ opposition mɛ ci wä create lakin SPLA ɛ kɛl kɛ rɔ adɛ duŋ janɛ. SPLA ɛ duŋ janɛ. Ciɛ mɛ mar kɛ ja̱ŋ kɛ naath. Ca jiɔ ciɛ bi register la ba i̱ ɣöö lɔrɛ nɔnɔ. So yɛn dee lar yɛn i̱ kɔn i̱ kuɛl abuɔrɛ mi dan yɛn ji̱ Pan Gak dee kɔn i̱ la jiɔ ŋänɛ nɛ. Ɛ ŋu duŋ Par Kuɔl ɛ ɣöö ci cuŋ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi ci rɛ bi wä luäŋ. Dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi pi mi ŋäcɛ. Dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi näk nuɔ̱ɔ̱rä. Dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram bal nuɔ̱ɔ̱rä. Dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mɛ cam jiɛc mɛ yäŋɛ nä cäŋɛ nä gatdɛ cɛ mɛ duɔ̱ɔ̱r gatdɛ kɛ mɛr kɛ mɛ wänɛ cɛ nä rial ɛ jɛ kä jɛ. Ciek ɛ kucɛ lɛ gɔ̱a̱r in cɔal i̱ Nyakɔŋ min te wänɛ mɛ, Nyakɔŋ an tu diaal in te wänɛ mɛ yäŋɛ nɛ rial cɛ käm jɛ nɛ wä bɛ duel ɛ yuɔr piny kɛ bɛ ka̱rap ɛ yuɔr piny cɛ ilɛs kä wazir. Nɛ ɣöö jɛ nɛ bɛ gaat kɛ gaat nyiee kɛ ci graduate. Gaat nyiee kɛ ci graduate bä thur nɛ kiɛn puɔth mi wa go̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱r jiɔ ŋä puɔth kɛ bä kɛ puɔth. Gaat nyiee kɛ ci kɛ graduate kä high school wä kɛ university. Gaat nyiee kɛ ɛn pa̱a̱r wä kɛ university. Gaat nyiee kɛ wä kɛ university. Nyaadɛ min di̱i̱t gaat kɛ da̱a̱r rɛw wä kɛ university. Nyaadɛ min tɔɔt in kulɛ nyam min guur nyaamɛ gaat kɛ da̱a̱r rɛw wä kɛ university. Kɛ gaat nyiee Par Kuɔl. Tɛrɛ pany mi ci kɛ mɛ nyier mi bikɛ dap bɛ tekɛ gaat nyiee dɛ Par Kuɔl. Kä cɛ dɛ mɛ lat la ni ɣöö ciɛ gaat kɛ i̱ gaat kur ɛ gaat. Gaat dikɛ dap kä dikɛ kur. Nɛŋ in dɛk tɛrɛ pany mi wä gaat nyaadɛ wä jɔɔk kɛ gaat kä bɛ jiök gaat nyaadɛ ɛŋu dee kur ɛ kɛ. Cäŋ diɛ wä lɛt bɛ jiök gaat nyaadɛ lakin gaat lɛt. So jɛn dee kui̱n yɛn nɔnɔ Par Kuɔl ci rɔɔdu ga. But cɛ ciön in lɔŋ ŋan a jɛ ruac na kä social media ba ruac ni yɛ lɔrä kä ɣöö, ruac jɛ kɛ ram mi ci li̱w, ruac jɛ cɛ rɛ mi ruac jɛ ram mi ci li̱w. Cɛ rɛ ram mi nyieeny kɛ ram mi ci li̱w. Kɔ mi nyieeny ram mi ci li̱w mi jiɛn kul nyieeny jɛ wee li̱w ran. Par Kuɔl cɛ rɛ kɛ ram mi ci li̱w cɛ ŋak kɛ jɛ. Ti lɔc mɛ la ŋɛny mɛ dee lɔc luc Par Kuɔl ti lɔc mɛ dee nyuɔth mɛ lɔc nuɔrä. Par Kuɔl bä ruac kɛ kui̱dɛ lɔŋ kɛ juɔmɛ thil lɔc nuɔrä thil lɔc ɛmɛ thil ɛ ŋɛɛny te miɛt thi̱n. Par Kuɔl mi go̱o̱ri ɣöö biɛ käp käp ɛ kuän. Par Kuɔl mi go̱o̱ri ɣöö biɛ käp käp ɛ kuän. Ci Par Kuɔl ciɛ dämɛ käp kɛ ruac ɛ bɛ ŋɛɛny kɛ dhil a duɔ̱ɔ̱r Par Kuɔl ɛ bi lɔc jiɛ kɛ Par Kuɔl ɛ bɛ lɔc rul a but thil kɛ jɛ kä Par. Thil kɛ jɛ kä Par Kuɔl. Jɛɛni la gɔaa kä ɣöö nɛnɛ Gat Macar mi nhɔk Kuoth a bi bä raar. Bi kulɛ bä guic dul gan tëë kɔn, dul gan tëë kɔn ëë ci kueny, tëë ci kueny, tëë ci kueny, dul gan tëë kɔn ëë ci kueny, tëë ci duɔl guäth kɛl. Bikɛ bä jiäk kɛn diaal ɛ kui̱ bi kam nɛ puɔt ka̱ŋ raar kɛn nɛ diɔ̱k tiɔ̱k kiɛn kɛn nɛ ŋuan. Biɛ jiɛn nɔ ɛn dul gan tëë kɔn ëë ci nööŋ kɛn diaal kɛ dul gan nɛ. Ci wun ti thuɔɔk kukɛ lɛ gäk kä raar, ku wun ti thuɔɔk lɛ gäk kä raar. Wi̱i̱ kɛ wun dul gan nɛ. Kɛ dul gan la kɔn ri̱n ni jɛn. Kɛ path a yöt, path a yöt nan mi ɛ ben mi ɣɔt tɛ jɔm fur bärä bar. La kɔn ri̱n ni kɛn kɛ ji̱. Ciɛ mɛ ba i̱ mi wa ji̱ wä luny cäŋ kɛl kɛ te kuɔth bi kɔn ri̱n ni kɛn path a yöt ni. Kɔn diɛɛl bi ni biɛt gui̱n ni kɛ kɔn wun la jɔl ni thuɔɔk guiy. La päl ni waŋdiɛn piny kä bi ni gui̱n ni ni wee nikä. Cakɔ rɔ yor mi dan ca dhal aŋä wä der in Khartoum Peace Agreement kɛ cɛ tha̱a̱nɛ kä kɛ ca̱a̱dɛ nɛ kä ɛ Gat Macar ɛ go̱o̱r opposition ɛ ŋä nɛ.